Ezekiel bung 23. Mi khial unau numeite. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, ka kiangah, Mihing tapa, numei nih nu khat ta a om uhi. Aigupta gamah a huk mang ua, a tuailai neu ua huk ahi ua, huaiah a angnem uh a zotsak ua, a tuailai nawi uh a meksak ek uhi. Khat a upa pen min Ohola ahi a, a sanggamnu bel Oholiba ahi. Huan kei a a hong hita ua, a tapate tanute a suang ua, a min uh Ohola pen Samaria ahi a, Oholiba bel Jerusalem ahi. Huan Ohola kei a ahih nungin a huk mang nawn a, a deihtak a invengte Assuria a nou a, a ukpipate, vaihawm mite, tangval iplahhuai mahmah, ngen sakol tungtuang mi, puan sandup a kizemte, hiai Assuria tangval hoihte tengteng laka a kiphal vek ua, a etlahte milim tengtengin a kihihnin nawn behlap ahi. A tuailai neu a kipan an a nawite a meksak uh leh a kithuahpih ziak un Aigupta apanin a hukna a tawp tuan kei a, amau leng a hukna uh a tung uah a hihpih chin uhi. A deihtakte Assuria a nouhte a khut ngei ah a mansak ahi. Hiaite'n a vuaktanna a lemdawk ua, a tanu leh a tapate a laksak ua, amah leng namsauin a that ua, numeite lak ah a kikhem launa pen uh a hong hita a, amau tunga gel bang a mual suahta hi. Huan a sanggamnu Oholiba in hiai a mu a, himahleh a unu sangin a deihtak nouhnouh a na ah a uang zaw in a hukna a uang semsem lai hi. Assuria mi a invengte, gam ukpipa leh vaihawmpa, tangval etlahhuai tak, ngen sakol tungtuang mi, kilawm tak a kivante a nouhnouh ahi. Hih nitin a om chih ka mu a, a nih un lam kibang a tawn uhi. Huchiin a huknate a uangsak sem a, bang a pasal lim tuang, Kaldai mite lim san-au taka kizem, a kawng gak a gak a, dial kilawm tak khimin a vek ua milian bangin Kaldai gam a paina gam ua Babulon mite bangtakte a muh ziakin amau a muh takin a nouhnouh a, a kiang uah Kaldai phain mi a sawl hi. Huchiin Babulon mite a kiangah kingaihna lupna ah a hong pai ua, a hukna un a hihnin ua, a kihihbuah khinta ua, amah a nel mahmah uhi. Huchiin a hukna a kilang a, a vuaktanna a lemsak a, a sanggamnu apan ka kiheisan bangin amah ka kiheisan ta hi. Himahleh a tuailai a Aigupta gama a huk lai a theihgige ziakin a huk semsem hi. A hong kumpihte van sabiltung a beng mai, sabiltung a beng mai ahi a, a thilpawtte leng sakolte a thilpawt bang mai ahi. Huchibangin na tuailai hukna Aigupta min na tuailai nawite a hon hoihsak lai na theikhe nawn ta ahi. Sanggamnu nauzaw tunga Pathian thukhenna. Huaiziakin aw Oholiba, hichibangin Toupa Pathianin a chi hi: Ngaiin, nang hon it na lungsim a a nelsate ka tamsak ding a, kil chih akipan ka pi khawm ding, Babulon mite leh Kaldai mi tengteng, Pedokte, Suate, Kuate, a kiang ua Assuria mite tengteng toh, tangval etlahhuai taktakte, ukpipate, vaihawm mite, a vek un miliante leh mi minthangte, a vek un sakol tunga tuangin a hong pai ding uhi. Galvante, kidouna kangtalaite leh mipi omkhawmin a hong sual ding ua, lum lian leh lum neu dal lukhute toh na kim ah a hon um ding ua, a kiang uah vaihawmna ka kemsak dinga, a thugel bang zel un na tungah a hih tangtung ding uhi. Huan na tungah ka lunghihlouhna ka tungsak dinga, heh mahmahin nang a hon sual ding ua, na nakte leh na bilte a sat khe ding ua, a khosuak sunte namsauin a si ding uh. Na tanu leh na tapate a hon laksak ding ua, a khosuak sunte meiin a kanglum ding uh. Na puansilhte a hon khawksak lai ding ua, na kizepna kilawm taktakte a lamang ding uh. Na hukna leh Aigupta gam akipana na kizuakna a hon tawpsak ding ua, huchiin amau lamah na mit na lengsak nawn kei dia, Aigupta gam na theigige nawn kei ding hi. Toupa Pathianin hichiin a chi ngala, Ngaiin, na huat mahmah nang hon chimtakte khut mahmah ah ka hon mansak ding. Huat petmahin a hon ho ding ua, na sepgim gah tengteng a hon laksak ding ua, vuaktangin kihawmkhaiin a hon taisan ding uh. Na kizuakna, vuaktangna, na hukna leh na kizuak ngei hihlatin a om ding hi. Hiai thilte na tungah a hong tung ding, namdangte delhin na huk mang dinga, a milim ua na kihihnet ziakin na sanggamnu lampi na tawn sama, huaiziakin amah nou na khut ah ka hon pe ding. Toupa Pathianin hichiin a chi, Na sanggamnu nou thuk leh lian na dawn dinga, a nuaisiah leh simmohin na om ding. Khamna leh lungkhamnain na dim dia, lamdangsakna leh siatna nou na sanggamnu Samaria nou toh na dawn gai keuhkeuh ding hi. Na dawn dinga, a nou leng na tawp siang vek ding, na sam na bot khe dia, na nawite na ham kek ding. Kei Toupa Pathianin ka chita hi. Huaiziakin Toupa Pathianin hichiin a chi, Non mangngilh a, na hon na dal ziakin, na hukna leh na kizuakna moh na pu di mai ding hi. Sanggamnute tunga Pathian thukhenna. Huailouleng Toupan ka kiangah a gen nawna, Mihing tapa, Ohola leh Oholiba na langsin ahia, a kihhuaina uh a kiang uah puangin, ang a kawmte ua, a khut uah sisan a banga, a milim kiangah ang a kawmta uhi. A tapate uh kei adia a suan uh a kiang ua kangmang dingin meiah a pai uhi. Huailouin leng ka kiangah hiai a chi uhi, Amau mahin ka mun siangthou a hihnin ua, ka Sabbath-te leng a bohsia uhi. A milimte uh adia a tate uh a thah nung un amau mahin ka mun siangthou hihnin dingin a lut ua, ngaiin, huchibangin ka sinsung mahmah ah a hih uhi. Huailouleng gamlapi apan mi a hongpai dingin na thukhak ua, mi na sawl ua, ngaiin, a hong ua, amau bel na kisilsiang ua, na mit na nuh a, kizep hoihna dangte na silh a, lupna thupitak ah na tu hi. A ma ah dohkan na bawl a, ka gimlim leh sathaute huai ah na lui hi. Huai ah mipi noptal husa zak ahi a, mi na mai kia lou leng gamdai akipanin zukhamte a honpi ua, a nih un taute a bun ua, lukhu kilawmte a khu uhi. Huan ken angkawmnu tek nunga kithuahpih nuam un, aman leng a ngap petmah diam maw ka chi hi. Huchiin kizuak kiangah a hoh bang un a kiangah a lut ta thou ua, huchiin numei huk Ohola leh Oholiba kiangah a lut ta uhi. Himahleh mi diktatte'n angkawmnute leh sisan suah hat numeite vai a hawm bang un a hawmsak ding ua, angkawmnu a hih ua, a khut ua sisan a ban ziakin. Toupa Pathianin hichiin a chi, Na tung uah mipi ka kaikhawm dinga, ka hon loksak dinga, ka hon bawlsak ding. Mihonte'n suangin a deng ding ua, a namsa un a satlum ding ua, a tanute uh, a tapate uh, a that ding ua, a inte uh a halsak ding uh. Hichibangin hukna gam akipan ka hihmang dinga, numei tengtengin na hukna uh chin louh hial ding ahi chih na theihna ding un. Huchiin na tung uah na hukna uh a hon thuk ding ua, na milim khelhnate uh na thuak ding uh. Kei Toupa Pathian ka hi chih na thei ding uh, a chi hi.